Upaya pemerintah Kota Banjarmasin dalam menekan angka stunting kembali ditegaskan melalui pendidikan wan pelatihan stunting nang digelar Dinas Pendidikan sekaligus penyerahan bantuan gasan kakanakan stunting baisukan Senin 29 September 2025. Kegiatan ini menjadi momentum penting menuju target zero stunting pada tahun 2026. Upaya pemerintah Kota Banjarmasin dalam menekan angka stunting kembali ditegaskan melalui pendidikan wan pelatihan stunting nang digelar Dinas Pendidikan sekaligus penyerahan bantuan gasan kakanakan stunting baisukan Senin 29 September 2025. Kegiatan yang diselenggarakan di Hotel Ratan Inn, Jalan Ahmad Yani, Pal 5,5 Banjarmasin, dihadiri Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman, Bunda PAUD Banjarmasin Nelly Listriani, jajaran Disdik, hingga tenaga pendidik PAUD se-Banjarmasin. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman, wetakoni Prima TV, memadahkan peran pendidik PAUD sangat krusial dalam membangun generasi nang sehat, cerdas, wan berkarakter. Ihsan Budiman menambahkan penanganan stunting perlu pendekatan holistik wan integratif karena tenaga pendidik PAUD dapat menjadi garda terdepan dalam memberikan pemahaman kepada kuitan anak tentang pentingnya tumbuh kembang anak sejak dini. Seperti apa yang disampaikan oleh Bapak Wali Kota tadi dalam sambutan beliau, bahwa penanganan stunting ini tidak hanya berkaitan dengan pemenuhan terhadap gizi saja, namun juga ini nanti berkaitan dengan pembentukan karakter, apa namanya, orang tuanya, kemudian pola asuhnya dan segala macam. Nah, sehingga memang diperlukan menggandeng Bunda PAUD untuk penanganan hal ini. Karena ini tadi yang berkaitan dengan beberapa hal tadi, yang nanti mungkin akan dipadukan dalam kegiatan holistik integral. Seperti itu. Iya, benar. Apa namanya, analisa membuktikan bahwa pada saat kita melakukan penanganan terhadap stunting, yang paling dominan itu adalah pola asuh, pola asuh dan pembentukan karakter orang tuanya, sehingga nanti orang tuanya ketika sudah karakternya terbentuk dalam penanganan stunting itu akan sangat membantu dalam pemenuhan gizi yang, upaya pemenuhan gizi yang kita lakukan. Bunda PAUD Banjarmasin Nelly Listriani memadahakan, kegiatan ini menjadi momentum penting menuju target zero stunting pada tahun 2026. Penanganan stunting kada bisa dilakukan hanya oleh pemerintah, melainkan membutuhkan kolaborasi berbagai pihak. Nelly Listriani memadahakan, bubuhan pendidik PAUD agar kada hanya fokus pada aspek akademik, tetapi jua memahami aspek fisik, mental, sosial, wan emosional anak, sehingga proses pendidikan usia dini ini benar-benar mampu melahirkan generasi emas Banjarmasin nang sehat wan berdaya saing. Stunting dan pemberian makanan tambahan mungkin buat anak-anak stunting, harapannya dapat mengurangi angka stunting sampai zero stunting, insya Allah mudah-mudahan di tahun 2026 sesuai dengan visi dan misi Wali Kota yang maju dan sejahtera dengan kado terindah zero stunting, insya Allah kami bersama-sama karena kami tidak bisa mengerjakan sendiri tanpa adanya seluruh tenaga pendidik yang ada di Kota Banjarmasin bersama-sama bekerja untuk membasmi masalah stunting yang ada di Kota Banjarmasin. Selain diklat sendiri dari sendiri, kegiatan apa aja? Kalau Bunda PAUD ya berkolaborasi dengan PKK tentunya untuk yang lebih kemasyarakatan, pemberdayaan masyarakat. Terus sudah ada, apa namanya, ada posyandu juga yang tentunya adanya pengukuran kesehatan untuk anak-anak yang ada di kelurahan-kelurahan di Kota Banjarmasin. Nelly Listriani berharap kegiatan ini dapat memperkuat jejaring kerja sama antara pemerintah, pendidik, kuitan anak, wan warga dalam penanganan stunting.